Мӕнӕ адӕймаг улӕфгӕ куыд кӕны, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ иронау дӕр мӕмӕ гӕсгӕ хъуамӕ не ппӕт дӕр дзурӕм. Ӕмӕ мӕнӕн мӕ мадӕлон ӕвзаг уыйбӕрц хӕстӕг у мӕ удӕн, мӕ зӕрдӕйӕн, ӕмӕ ӕз иунӕг бон дӕр ӕнӕ мӕ мадӕлон ӕвзагӕй мӕхицӕн дарддӕр нӕ уынын раст зӕгъгӕ. Райгуырдтӕн Ирыстоны, схъомыл дӕн Ирыстоны, Мичурины хъӕуӕй рацӕугӕ дӕн. Абоны бон дӕр цӕрын уым. Астӕуккаг скъола дӕр каст фӕдӕн уым. Раст зӕгъгӕйӕ, мӕ ныййарӕджы фӕндыдис, цӕмӕй сахуыр кӕнон дохтыры дӕсныйадыл, фӕлӕ йӕ мӕхӕдӕг бамбӕрстон, дохтыры дӕсныйад мын хӕстӕг нӕу, ӕмӕ равзӕрстон ахуыргӕнӕджы дӕсныйад, ӕмӕ иуӕндӕс къласы каст куы фӕдӕн скъолайы, уӕд ӕмӕ гӕххӕттӕ балӕвӕрдтон ирон филологийы факультетмӕ. Ирон филологи равзӕрстон уымӕн, ӕмӕ фыццаджыдӕр ирон ӕвзаг у мӕ мадӕлон ӕвзаг, ирон ӕвзаг мӕ удӕй фылдӕр уарзын. Ирон бинонты хсӕн схъомыл дӕн ӕмӕ мын мӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ ирон ӕвзаг уарзын кодтой. Ӕхсӕз азы дзы фӕахуыр кодтам чызджытимӕ, ӕнтыстджынӕй йӕ каст фестӕм ӕмӕ стӕй цыппар азы бакалаврыл куы сахуыр кодтон, уӕд афтӕ рауадис, ӕмӕ куыст агуырдтам Бекъойты Янӕимӕ. Уӕд Алайнаг гимназы кой Ирыстоныл хъуыстгонд уыдис ӕмӕ афтӕ рауадис, ӕмӕ нӕ фыццаг куысты бынат ӕрхаудта Алайнаг гимназмӕ. Райдыдтам кусын ацы скъолайы, ӕхсӕз азы дзы кусын ӕмӕ тынг разы дӕн мӕ куыстӕй. Сывӕллӕттимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцон кусӕн нӕу, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ скъоламӕ кусынмӕ чи рбацыд, уый хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй йӕ куыст кӕна сыгъдӕг зӕрдӕйы уарзгӕ. Фыццаджыдӕр та сывӕллӕтты хъуамӕ уарза адӕймаг, уымӕн ӕмӕ ӕнӕ уыцы уарзондзинадӕй махӕн дарддӕр акъахдзӕф кӕнын тынг зын уыдзӕн. Нӕ дӕсныйады сывӕллӕттӕ ӕнӕхъӕн бон кӕй вӕййынц ацы скъолайы, уый дӕр нын дӕтты фадат, цӕмӕй ноджы фылдӕр семӕ кусӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ ирон ӕвзаг чи нӕ уарзы, уый ардӕм ахуыр кӕнынмӕ не рбацыдаид, йӕ ныфс дӕр нӕ бахастаид алайнаг гимназ ахуыр кӕнынмӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕнцон нӕу раст зӕгъгӕйӕ, фыццаг къласӕй фӕстӕмӕ сывӕллӕттӕ аныгъуылынц ирон ӕвзаджы. Уымӕн ӕмӕ ӕппӕт предметтӕ дӕр вӕййынц махӕн иронау. Ӕмӕ цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ математикӕй дӕр архайай, иннӕ предметтӕй дӕр архайай, уый тыххӕй хъӕуы куыд ӕмбӕлы, афтӕ иронау дзурын. Ӕз ахуыр кӕнын дыккаг кълас. Ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон литературӕ мах ахуыр кӕнӕм дзӕбӕх. Нӕ ахуыргӕнӕг у Диана Руслановна. Ахуыр кӕнӕм ӕмдзӕвгӕтӕ, кӕсӕм аргъӕуттӕ ӕмӕ фыссӕм. Диана Руслановна нын хорз амоны иууылдӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй скъолайы кусынмӕ адӕймаг ӕрбацӕуа, уый тыххӕй йӕ хъӕуы стыр ныфс, бирӕ хъарутӕ, ӕрвылбон, цӕмӕй йӕхиуыл дӕр куса, цӕмӕй йӕхиуыл куыд кусы, уымӕй та аразгӕ у райсом сывӕллӕттимӕ куыд архайдзӕн, уый. Нӕ гыццыл скъолайы цы кусджытӕ ис, уыдонимӕ мах тынг хӕларӕй цӕрӕм. Ӕз сӕ тынг разы дӕн. Мадинӕ Викторовнӕйы райдайгӕйӕ дӕр стыр бузныг мӕ фӕнды уыдонӕн дӕр зӕгъын. Сентябры гимназы ӕххӕст кӕнын райдыдтой ног проект. Ахуыргӕнӕндоны специалисттӕн сарӕзтой сӕрмагонд мониторинг. Сбӕрӕг сын кодтой сӕ профессионалон цӕттӕдзинад. Хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ чи равдыста, уыдонӕн снысан кодтой ӕрвылмӕйон преми. Афтӕмӕй гимназы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ хъомылгӕнджытӕ разӕнгард кӕнынц ӕппыныдзух сӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕнынмӕ. Уыимӕ ма ӕнтыстджындӕрӕй архайынц ирон ӕвзаджы райрӕзтыл. Гимназы сӕ размӕ канд мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕныны хӕс не вӕрынц, фӕлӕ ма йӕ райгуырӕн бӕстӕйы кад бӕрзонд чи хӕсдзӕн, ахӕм фӕсивӕд схъомыл кӕнын. Хӕрзӕджы нӕ скъолайы цы мадзал фӕзындис, уый мӕмӕ гӕсгӕ не ппӕт ахуыргӕнджытӕн дӕр дӕтты цавӕрдӕр ног мотиваци ӕмӕ ног хъарутӕ ноджы хуыздӕр архайын, куыд ахуыргӕнӕгӕн йӕхиуыл, афтӕ мӕнӕ цы сывӕллӕттимӕ кусы, уыдонимӕ дӕр, коллективы хсӕн дӕр, ныййарджытимӕ дӕр. Дыууын фыццӕгӕм февралы бӕрӕг кӕнынц мадӕлон ӕвзаджы ӕппӕтдунеон бон. Алы адӕмыхаттӕн дӕр ис йӕхи ӕвзаг ӕмӕ у сӕ хӕзна. Ӕппыныдзух хъусӕм, ирон ӕвзаг сӕфтмӕ цӕуы, зӕгъгӕ. Йӕ хъысмӕт фыццаджыдӕр аразгӕ у махӕй. Йӕ фидӕн та ис рӕзгӕ фӕлтӕры къухы. Уымӕ гӕсгӕ сабиты мадӕлон ӕвзагмӕ ӕмхиц кӕнын у уӕлдай ахсджиаг. Ууыл удуӕлдайӕ архайы Хуырымты Дианӕ. Дызӕрдыггаг нӕу, мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад бирӕ фӕлтӕртӕм кӕй гуырын кӕндзӕн, уый.